لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكاشف الغمة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Хурметли джамагъат, бюгюннгю хутбабыз, иншаАллаху Тагъала, ислам динде урунууну джолу, джоругъу, этикасы. Хурметли муслиман къарнашла, къайсы бирибиз да дунияда ишлеб джашайбыз, тюрлю-тюрлю джумушланы, борчланы баджарыб джюрюйбюз. Кимибиз кърал къуллукъчу, кимибиз тамада, кимибиз тюз ишчи, кимибиз а иш бериучю. Алай а Аллахны аллында иш усталыгъыбыз бла, урунууда джетишимлерибиз бла тюл, иманыбыз бла, анга, бир Аллахха таза къуллукъ этиуюбюз бла табабыз дараджа, сый да. Адебибиз, намысыбыз бла, джууаблылыкъны терен сезгенибиз бла сыйлы болабыз Аллахны, адамны аллында да, иншаАллаху Тагъала. Ол себебден хар кимге Аллаху Тагъала салгъан аманатдан джууаб излерикди Аллаху Тагъала. Дунияда ишчимисе, иш тамадамыса, кърал башчымыса, Аллахны аллында ол Аллаху Тагъала сеннге салгъан, берген аманатдан Аллаху Тагъала сенден джууаб излерикди. Аны эсингден чыгъармагъанлай, анга кёре джашауунгу, джашау турмушунгу алай бардырыргъа керекди. Муслиман адам Аллахны аллына сирелирге, бети уялмай, Аллахны разылыгъын табаргъа излеген адамгъа. Аллаху Субханаху уа Тагъала сыйлы Къуран Каримде аны юсюнден бизге былай билдиреди: «الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا», — дейди. Аллаху Тагъала сизден къайсыгъыз ашхы ишле этер деб сынар ючюн ол ёлюмню да, джашауну да джаратды, дейди. Ол себебден бизни сынар ючюн не этеригибизни, Аллахны аллында ишлерибиз ючюн джууаб берлигибизни, ишлерибиз чегиллигин, дуния да бизге анга болджалгъа берилгенди. Ахыратда Аллахны аллында ишлерибиз чегилиб, Аллаху Тагъаланы аллында анга кёре ёмюрлюк юйюбюз, ёмюрлюк джашауубуз да анга кёре боллугъун Аллаху Тагъала бизге сыйлы Къуран Каримде аяты бла ачыкъ ангылатады. Бу аятда айтылгъанча, дин ахлу адамны шартларыны бири тутхан ишин деменгили, таза этиудю. Исламны урунуу этикасы бизге аны юретеди. Ол этиканы тамалы кертиликди, тюзлюкдю, ышаныуду, ышаныулу болууду, тюз кёллюлюкдю, тюз иннетлиликди, халал бла харамны айыра билиудю. Ол этиканы, ол джорукъну тамалы сен тыйыншлы болмагъан, сени къыйынынг кирмеген, орусча айтсакъ, сен заслуживать этмеген затны кесинге тартмауду. Башхаланы, джамагъатны да эркинликлерин сыйлауду. Ол этиканы тамалы джашагъан къралынг, муслиман миллет, муслиман уммет, къралынг не джаны бла да кючлю болурча, аны тынчлыгъы бузулмазча этерге тырмашыуду, халкъны эсенлиги, насыбы ючюн кюрешге юлюш къошууду. Миллет рахатлы джашарча, миллет динде джашарча, миллет бир-бирин сюерча, эгеч-къарнаш болурча, биреу-биреу хакъын ашамазча, ма бу затха не тюрлю джаны бла да къыйынынгы къошалсанг, Аллахны аллында даражанг, сууабынг, хайырынг файдалыды, иншаАллах. Эм да борчунгдан да Аллахны аллында сорууда да соруунг, жууабынг да тынч болурча. Ол жолну тамалы илмуну, аны жетишимлерин, технологиясын тюз хайырландырыргъа, адам улугъа файдасы да болурча этерге тырмашыуду. Не тюрлю кёресиз, бусагъатда технологияла уллу жетишимлеге жетгендиле. Алай а кёбюсюне орунсуз, керексиз затлагъа хайырландырыладыла, гюнахлы ишлеге хайырландырыладыла. Алай болмаз ючюн, ол зат, не зат бар эсе да, жангы чыгъарылгъан, миллетни фахмусу бла, ангысы бла Аллах берген затланы барысын да хайырлы халда хайырландырыргъа тырмашыргъа, анга борч, къарыу, кюч салыргъа борчлуду адам. Тюзлюк, тенглик болуп турур ючюн, зулмулукъну, ачыуну жоллары кесилир ючюн кюрешиудю муслиман адамны жашауу. Аллаху Тааланы сыйлы келечиси айтханды, саллаллаху алейхи ва саллам: «إن الله تعالى يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه». Не дейди Аллахны келечиси бизге? Сыйлы Файгъамбарыбыз, Аллахны саламы болсун анга, айтады: «Хакъды, — дейди, — этген ишигизни айыпсыз, кёл салып этсегиз, сюеди Аллах», — дейди. Адам бир ишни эте эсе, жамагъат, аны айыплы болмай, чала-гула болмайын, ол алгъан аманатынгы, алгъан ишинги айыпсыз деменгили тындырыргъа керексе. Биреу бла биреуню ортасындамы, кърал ишни аманатын алгъанса, не тюрлю да болсун, анга тырмашыргъа керексе, эм да ол этген, алгъан, жюрютген ишинге кёл салып, басылып, разы болуп, алай этерге керексе. Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, бу хадиси, келечисини бу хадиси шериатны баш жорукъларын кёргюзеди. Ол жорукъла къайсыладыла? Этген ишинги игиден иги, ашхыдан ашхы этерге кюрешиу, хаманда да тырмашып аллына барыу, артынга бармайын. Аллахны разылыгъын табаргъа, аны сюйген къулларына къошулургъа мадар берген жолду ол жол. Алай этип, ол жолда ашхылыкъгъа, игиликге жетишир ючюннге кюрешген адам, иншаАллах, Аллахны ашхы къулларыны жолу бла ашхы къулларына элтген, жандетде ала бла нёгер болгъан, хоншу болгъан жолду, иншаАллах. Этген ишинги тюз кёллюлюк бла, таза иннет бла, ётюрюксюз этерге тырмашыу, Аллахны разылыгъы ючюн этиу, олду ишине сууукъ къарагъан, сансызлыкъ танытхан адамдан таза муслиманны башхалыгъы. Хо-хо да деп, кесине бир хайыр юзер ючюн деп этгенден башха муслиман адамны хайырын жукъдурур ючюннге этгени, ма олду башхалыкъ, муслиманлыгъы. Ислам динни бу жорукълары не тюрлю ишге да тийишедиле. Аллахха къуллукъ этиуден башлап, хакъ алыр ючюн этген жумушунга деричинге. Аллах бла ортангда къуллугъунгда, эм да бир хакъ алыр ючюннге бир ишде ишлей эсенг да, ол жумушунгу да ма алай таза, кирсиз иннет бла тындырыргъа керексе, иншаАллах. Къалай да алай болсун, не тюрлю да этип, мен кесиме бир файда алайым деген болмайын, ишим деменгили болсун, халкъгъа хайыры къалсын, файдасы жукъсун, къралгъа болсун, не тюрлю да этген ишинги ызындан айыбы чыкъмазча этерге керекди. Биз бу хадисде айтылгъан затлагъа тыйыншлы болургъа, ишибизни ол халда бажарыргъа тырмашыргъа керекбиз. Аллах буюргъанча ишлергеди борчубуз. Къарачайча айтсакъ, къыйыныбыз халал къыйын болургъа керекди. Адамны халал къыйыны бла ёсдюрюрге керекди юйдегисин да, жанын, санын, тёнгегин да аны бла асыраргъа керекди, жамагъат, халал къыйын бла. Харам затдан кенг болургъа керекди. Къанына да сингдирмезге харам ашап, юйдегисине да къанларын бузмазгъа, не тюрлю да. Кесигиз билесиз, Абу Бакр радияллаху анхуну аузуна къабын къапмай эди, дейди, юйде юй жумушчусуна сормайын, бу бизге къайдан чыкъгъанды деп, дейди. Сора бир жолда, дейди, бир хурманы ашап ийип, дейди, артдан сорду, дейди, бу къайдан алгъан эдинг, не ачхагъа алгъан эдинг деп. Ол адам айтды, дейди, жахил заманымда ислам динге деричинге билгичлик эте эдим да, анда билгичлик этгенимден тюшген сомларым къалып тура эди да, анга алгъанма дегенинде, дейди, Абу Бакр радияллаху анху дыгалас этип, дейди, къолун, бармагъын аузуна салып, бери ол аузуна къапхан къабынын тышына чыгъаргъынчыннга къусмай тохтамады, дейди. Эй, Абу Бакр, эй, Аллахны келечисини халифи, ол жангыз къабунмуду сени бу къыйынлыкъгъа салгъан деп соргъанымда, дейди, джаным аны бла бирге чыгъарыкъ болса да, мен аны ичимде къоймаз эдим деп айтды, дейди. Мен Аллахны келечисинден эшитгенме, харам аш бла ёсген тёнгекге от джетмейин къаллыкъ тюлдю деп, дейди. Ол харам къалайына тюшген эсе, дейди, къанына къалайына кетген эсе. Ол себепден, джамагъат, ма бу затха биз бек сакъ болургъа керекбиз. Ашагъаныбыз, кийгенибиз, юйдегибизни ёсдюргенибиз, барысы да халалдан болургъа керекди. Иншааллаху Таала, аланы джанлары да, къанлары да таза болуп, халалгъа, ашхылыкъгъа тырмашыр ючюн. Харам зат адамны къанын бузгъан этеди. Урунууну сюерге, аны сыйларгъа керекбиз, джамагъат. Ишлерге тырмашыргъа керекбиз. Къарт болсун, джаш болсун, къарыууна кёре. Урунуу болмагъан джерде берекет болмайды. Аллахны келечисини хадисин кесигиз билесиз. Биреу биреуге, эй деп, къол узатып, андан джукъ тилегенден эсе, дейди, бир джипни алып, дейди, чегетге кетип, дейди, отунла джыйып, дейди, сыртына кёлтюрюп келип, дейди, аны базарда сатып, дейди, отунланы, анга алгъан къабыны хайырлыды, дейди, биреуге къол узатып, андан алгъандан эсе. Ол себепден кёпчюлюк сагъатда кесигиз кёресиз, тилерге юренип, ишлерге сюймегенликден, хаманда да бу зат миллетни къанына кирип бара турады. Хо да анга болушдула, меннге да болушсунла, о меннге да берсинле. Амма бир къауум адамла ишлеп, кече юйлеринде рахат джатаргъа заманлары болмайын, халал къыйын этип кюрешген сагъатда биреу бармакъны бармакъгъа урмагъанлай, андан эсеги джашаргъа сюеди. Алай болмайды. Ол керек зат тюлдю. Бир кюн бир къалайынгдан болса да чыгъаргъа керек боллукъду. Ол зат кесинги аманнга юретген, джамагъат. Бу иги зат тюлдю. Ким, дейди, бек амалсыз керек болмагъанлай, дейди, тилемекликге кесине, тилемекликни эшигин ачса, Аллаху Таала да анга джарлылыкъны эшигин ачмай къоймаз, дейди. Ол себепден сен кесинги алайгъа юретгенинг сайын, Аллаху Таала да сеннге джарлылыкъны эшиклерин ачып келликди ол себепден. Биреу дыгалас этип, Аллахха да таянып дыгалас этсе, Аллаху Таала, иншааллах, чомартды, байды, рахматлыды. Аллаху Таала анга кеси сакъламагъан джерден да, иншааллах, берекетин берген этеди. Ол себепден адам тырмашыргъа керекди, джамагъат. Ач джыллада, къыйынлыкъда да миллетибиз тилемекликге кесин бермеген халкъ бюгюн ол затха кесин юретип баргъаны иги ышан тюлдю. Бу затха эс бёлюрге керекди. Ишибизге аманатха къарагъанча къараргъа керек болгъаныбызны унутмайыкъ, джамагъат. Биз бир ишни алдыкъ эсе, ол бизге аманатды Аллахны аллында. Ишлеген джерибизде джууукъну, тенгни, къайдам, не тюрлю да тюзлюкню тутаргъа керекбиз. Терс зат этмезге керекбиз. Джукъну сындырып, хо-хо да мени юйюмде зат тюлдю демей, аяусуз этмейин, заран салмайын, алай джюрютюрге керекбиз. Кърал ишде болсун, башха джерде болсун, эркинлигибиз джокъду бизни, хо-хо да кесимики тюлдю да деп, аллай затха, орусча айтханда, чужой не жалко деген сёз болмазгъа керекди муслиман адамны ишинде. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «Ла дарара ва ла идрара». Исламда, дейди, зараннга, башха адамлагъа заран этиуге да орун джокъду, дейди. Кесинге, санынга, джанынга да этерге джокъду заран эркинлигинг, артыкъсыз да бек башхагъа уа чыртдан да эркинлигинг джокъду заран этерге, джамагъат. Ишлеген джерибизге кеси мюлкюбюзге къарагъанча къараргъа болмайды. Кеси мюлкюмю къалай сюйсем, алай хайырланама дегенча эркинлигинг джокъду. Аны кесибизге гыл тюшюрюр ючюн джер этерге да джарамайды. Алайдан кесиме бир хайыр юзерме, бир айлыгъымы тышында да бир затла юзерме деген иннет бла тюл. Алайда хайырымы джукъдурайым, ашхылыгъымы джетдирейим, аманатымы толтурайым, хайырым къалыр ызымдан деген иннет бла ишлесенг, иншааллах, Аллаху Таала сеннге болушурукъду, ишинги да аллына бардырлыкъды. Багъалы къарнашла, бизни сыйлы динибизде, исламда, иш бла ишчиден сора да иш бериучюню, алай демеклик, работодательни да кесини этикасы барды. Абдуллах ибн Умардан, радияллаху анху, келеди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан эди, дейди: «Аътул уджира аджраху къабла ан яджиффа уаракъах». Алай демеклик, дейди, сен бир ишчини ишге алдынг эсе, дейди, мангылайында тери кепгенчинге аны къыйынын тапдыр, дейди. Ал адам ишлеп бошагъаны бла, мангылайындан тери кепгенчинге ишин тапдыр, хакъын тапдыр, дейди. Алай а бизде кёресиз, хакъымы алалмайма деп кёп адам тарыгъа, дем эте, межгитге да келед, башха джерге барад, кими анга барад, кими мунга келед. Бу джарамагъан затды, джамагъат. Уллу гюнахды, уллу джангылышды. Ишчини ишлетиб, мангылайындан тери кебгенчинге табдырыгъыз аны ишин, хакъын, дегенди Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Биз иш бериучю болгъан сагъатда бу хадисни кесибизге борч этиб, кёз туурабызда тутаргъа керекбиз. Ишчини къыйынын заманында толусу бла берирге керекбиз. Сёз бегитиуюнг къалай болгъан эсе, алай. Алай а биягъында айтханымча, ишчиле да ишлерин деменгили этерге керекдиле. Бюгюн мен этген затлы этиб, ары къолумдан бир кетсе, мен былайдан кетгенден сора оюлсун, чачылсын деб тюл. Ол да джууабчыды, хакъын табдырмагъан да джууабчыды. Ол себебден ишчи да ишин тыйыншлы тындырыргъа керекди. Хакъ бергенде, иш тыннгандан сора къызмарлыкъ этмейин, къалай сёлешген эсе, алай къысха заманда аны хакъындан къутулургъа керекди. Ишчини саулугъуна кесибизникигеча сакъ болургъа, джан аурутургъа керекбиз, джамагъат. Ауур ишни бойнуна салыб, эталмагъан джюгюн, неда къысха тындыр деб, аны джашаууна табсыз боллукъ затны этмезге, намазындан тыйгъанча, оразасындан, ораза туталмайын къарыууна татыгъанча ишлени дженгил этерге керекди, анга ауур салыб, Аллахны борчларын къойсун да, мен салгъан аманатны этсин дегенча болмайын, Аллахны борчларын да толтура, ишин да алай этерча этерге, кюреширге керекди. Хурметли джамагъат, ислам айтханнга кёре, кърал секторда ишни да энчи джорукълары, этикасы барды. Эм алгъа бурун джамагъатны эркинлиги, алай демеклик, орусча айтсакъ, общественное право деген зат, ол бютеу халкъны эркинлиги болгъанын ангыларгъа керекбиз. Тюз къуллукъчумуса, тамадамыса, башхасы джокъду. Салыннган борчну тыйыншлысыча тындырыргъа, этген ишинге джууаб тутаргъа керексе. Джашагъан къралыбызгъа, сёз ючюннге, кертилей къалыргъа, халкъыбызгъа халал къуллукъ этерге, ол салыннган борчну, хо-хо да, къралныкъын ашайма, къралныкъын урлайма деб, аллай сёзле джюрюб къаладыла, джамагъат. Кърал кимди? Кърал миллетди. Сенсе, менсе, олбуз, бубуз. Ол себебден артыкъсыз да бек кърал аллында сирелгенле халкъгъа тюзлюк этерге керекдиле, эм да халкъ да джашагъан къралында тюзлюкню кёрюб, тюзлюк бла ишлерге керекди, аны сюерге керекди. Кърал аллында сирелгенле миллет къралны сюерча алай ишлерге керекдиле, миллет да къралын, джерин, джуртун, муслиманланы барысын да, Аллахны келечиси айтхан кибик, хакъларын билирге керекди. Не тюрлю болумда да тюзлюкню тутаргъа, кертиликден, хакъдан джанламазгъа, ашхылыкъ ючюн, эркинлик ючюн кюрешгенлей турургъа керекбиз. Аллахны бу затланы юсюнден эсгертиуюн чыртдан да унутмазгъа керекбиз, джамагъат. Аллаху Таала Къуранда айтады: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة, дейди. Ким сизни, дейди, ичигизден биригиз, дейди, ётюрюк бла кесине бир затны алса, дейди, ётюрюк алдау бла, къыямат кюн ол ётюрюгюн бойнуна кёлтюрюб келликди, дейди. Хар джанны этгени толу берилир, не аз да алагъа артыкълыкъ этилинмез, дейди Аллаху Таала Къуран Кериминде. Аллаху Таала артыкълыкъ этерик тюлдю кишиге, алай а артыкълыкъ да этдирлик тюлдю къыямат кюн, джамагъат. Дунияда этиб, артыкълыкъ этиб къутулургъа излегенлени Аллаху Таала къыямат кюн артыкълыкъларын боюнларына чырмаб алай келтирликди. Ол себебден бу аятланы унутмазгъа керекди, джамагъат, хар бир муслиман инсан. Сыйлы джамагъат, ёмюрлюк джашау хакъды, барды, анга барыбыз да, альхамдулиллах, ийнанабыз, анга кёре, къарыуубузгъа кёре дыгалас этебиз. Этген ишлерибиз ючюн анда джууаб берлигибизни унутмайыкъ. Хар ким кесине тыйыншлы саугъасын табарыкъды. Дунияда кесин къалай этген эсе, Аллахны аманаты бла, Аллах бла ортасын къалай этген эсе, анга кёре табарыкъды. Ол себебден келигиз, джашау джолубузда, урунууда джууаблы болайыкъ, алдамайыкъ, кесибизни да алдатмайыкъ. Халал урунайыкъ, халал аш ашайыкъ, адамланы эмда къралны эркинликлерине не аз да къатыргъа излемейик, харам ишледен джанлайыкъ. Унутмайыкъ, халал урунуу бла кесибизни, юйдегибизни да асырау къуллукъ этгеннге саналады. Бу Аллахха къуллукъча барады, джамагъат. Ма бу зат эринчек этиб, джатыб тургъанда гюнах иш ишлегенча. Амма дыгалас этиб, урунуб, ишлеб, кюрешиб, кесин да асырап, юйдегисин да асырап, аны тышында да мадарына кёре онгсузгъа, къарыусузгъа, Аллах джолунда да болушлукъ этип айланнган, билигиз, джамагъат. Бу къуллукъдачады муну иши. Аллахха къуллукъ эте тургъанча сууаплыкъ алып айланады. Кесини къарнын ашар ючюннге, юйдегисин ашатыр ючюннге ишлеп айланнган адам да ол Аллахха къуллукъ эте тургъанча ма аллай бир сууаплыкъ алып айланнган этеди. Бу хутбаны Аллаху Тааланы сыйлы Къуранда бизге сюйюмчю халда айтхан сёзлери бла бошларгъа излейме, джамагъат. Аллаху Таала сыйлы Къуранда айтады: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا, дейди Аллаху Таала Кахф сурасында. Хакъды, керти Аллахха тюз иман салгъанла, дейди, ашхы къуллукъла да этгенле, дейди Аллаху Таала. Аллахха тюз иман салып, ашхы къуллукъла да этгенле, дейди, биз аланы саугъаларын тас этерик тюлбюз, бузарыкъ тюлбюз, дейди Аллаху Таала. Джуртдан да саугъасы хакъсыз къаллыкъ тюлдю. Мени сёзюм тюрленмейди, дейди Аллаху Таала. Неда мен къулларыма артыкълыкъ этиучю да тюлме, дейди. Ол себепден, хурметли джамагъат, этген затыбыз Аллахха туурады, тас боллукъ тюлдю. Бюсюреуню адамладан излемейин, Аллахдан сакъласакъ, дунияда, ахыратда да кёп болуп табарыкъбыз, иншаАллаху Таала. Ол себепден мени ишими, сёзюмю, къылыкъ этген джумушуму бюсюреую джокъду деп къоймай, эте эсенг, Аллахдан умут этип, ашхылыкъ эт къаллай бир да. Не къадар таш эте эсенг, Аллахны джанында ол къадар хайырлыды. Нек десенг, сени ишинге кёзбаулукъ кирмейди. Этген ишинг къуру Аллах разылыгъы ючюн болгъан адам этеди ол затланы. Аллаху Таала кеси насып этсин барыбызны да, хурметли джамагъат. Аллаху Таала ашхы къулларыны сыфатлап, ма бу аятлада сыфатлагъанча, биз да ол къауумну санында, ичинде болуп, Аллахны разылыгъын тапхан къауумдан болургъа Аллах насып этсин. Дунияда Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханча, хар биригиз сюрюучюсюз, хар биригиз сюрюуюгюзге джууап тутарыкъсыз Аллаху Тааланы аллында, дейди да, ол себепден ким да болсун, хар барыбыз да сюрюучюбюз. Сюрюую болмагъан киши да джокъду. Не затха болсун, хар ким, кимини сюрюую кёбюрек, кимини сюрюую азыракъ, алай а кесинг да юйдегинги ичинде эсе да, къуру кесинг къалып, кеси джашауунг эсе да, юсюне минип айланнган атынг, кютюп айланнган къоюнг, ма алагъа дерчинге джууапчыса Аллаху Тааланы аллында, джамагъат. Ол себепден кесибиз тиллерибизге джууапчыбыз. Аллаху Тааланы аллында сёлешген сёзлерибизге джууапчыбыз. Ол себепден биз джууап бермезлик зат къаллыкъ тюлдю, джамагъат. Бу затны унутмайыкъ. Ол себепден Аллаху Таала кеси хакъны хакъ кёрюп, хакъны ызындан барырча, ётюрюкню, алдауну, фитнаны, фананы да керти танып, аман зат болгъанындан билип, джанлай билирча Аллаху Таала бизге кеси насып этсин. Хакъ кёлю бла таубагъа къайтхан къулларына Аллаху Таала сюйюмчю береди. Ала ол гюнахланы этмегенча мен аланы кечерме. Ала хакъда бегип, таубада тохтап къалгъан къулларым болсала, дейди да. Келигиз, джамагъат, хакъ кёлюбюз бла Аллахыбызгъа тауба этейик. Джаныбызгъа да, бютеу муслиманлагъа да, ахлуларыбызгъа, ата-аналарыбызгъа да Аллахдан кечмеклик тилейик. Аллаху Таала дуаларына джууап тапхан къуллагъа Аллах кеси насып этсин.